8 munud o'r gêm wedi chwarae. Toby Jones i godi'r bêl at yr ochr bella'r arbediad yn unigolyn. Mae dal yna i Danny Hughes. A'r bêl allan am gig gornel, y peniad gan George Harry. Steve Sinclair, arbediad campus. 8 munud i fynd tan yr egwyl. Toby Jones ar gig gornel i Llandudno. Danny Hughes yn ei gwira hi fewn i'r cwrt. O'r sodliad gan George Harry. Mor agos. Owens. Connolly. O, llac gan Connolly yn syth at Alan McOwen. Mae yna chwaraewyr yn rhydd ar yr ochr bella. Craig Roberts yn Danny. Dyma Craig Roberts o arbediad rhagorol gan Sean Pearson. Cyfle gora'r gêm i'r tîm cartra. Ac yn disgyn i Craig Roberts, ond Sean Pearson yn achub Llandudno. Kevin Lloyd yn paratoi i godi'r gig rydd i fewn i gwrt Cosby Llandudno ar peniad gan Dan Thomas. Cyfle arall i'r tîm cartra. Toby Jones i grymannu y gig gornel. Mi oedd hwnna. Y tu hwnt i bawb, y tu hwnt i Kai Edwards. Dyma Alun Webb. Webb. All o greu lle i gael ei groesiad i fewn. Webb. Webb yn dal i fynd. Y bel i gefn yr hwyd. George Harry gafodd y cyffyrddiad ola. Mi wirodd ar ei chwaraewyr Llangefni i gefn yr hwyd ar ymwelwyr sydd ar y blaen. Llandudno ar y blaen o gol i ddim. Yna 3-4 yn y cwrt yn disgwyl amdani hi. A mae gefn yr hwyd. Mae hi'n ail a Kai Edwards sydd i dyblu mantais yr ymwelwyr. Siawns bod hi drosodd bellach. Connolly. Syth at Kehoe. Webb. Amser fan hyn i gael ei groesiad. Mae Harry yn y canol. Mae Danny Hughes yna hefyd. Mae unwaith eto i Hughes. Danny Hughes. A mae yn dair. Danny Hughes. Mi driodd o unwaith, mi driodd o ddwywaith. A mi driodd o deir gwaith i sgorio'r drydedd. Os na gol gysur i fod. Y capten James Saxon ar y gig rydd at y postyn gosa. Mae'n le ar ochr bella. Dyna chi arbediad. Dyna chi arbediad rhagorol gan Sean Pearson o'r peniad gan Daniel Thomas. Roberts. Kehoe. Edrych am Alan McOwen. Gol gysur Gampus. Mi sgoriodd o'n erbyn Llanelli yn y rownd ola. Mae wedi gwneud ti eto y cawr Alan McOwen. Gol gysur. Llangefni 1, Llandudno 2. Nes i ddeud cyn y gêm bod gennym ni 11 wsos wan lle da ni'n mynd i gwffio bob un munud o bob un gêm. Ac mae heddiw wedi rhoi platfform a wbath i ni adeiladu tuag at. Ac ia, mae rhai fi roi bob clod i Chris a Llangefni. O'n i'n meddwl bod nhw'n briliant heddiw yma i gael y gêm ar efo'r tywydd a'r dŵr ag ati ac y ffordd mae chwaraewyr o di ymateb a di chwarae bob clod i Llangefni. Ond ia, o'n i'n hapus efo perfformiad hogia fi fyd. O'n i'n meddwl bod o'n broffesiynol iawn. Mae wedi bod yn ffantastig. Mae'r hogia di rei bob dim i fewn eto heddiw. Mae wedi bod yn absolutely ffantastig a fedrai'm codi'r hogia digon. Maen nhw wedi bod yn briliant a maen nhw'n credit i'r clwb. You know, we knew it was going to be scrappy from the off when we got here and then came out for the warm-up, seen the conditions and we thought, you know, it's only going to get worse, but we stick together, battled, worked harder than them and come out with a win.